Ingat motor, ingat zaman. Luncur. Assalamualaikum. Saya Akmal Hadi dari KL. First, servis terbaik. Salesman semua friendly lah dengan kita kan. Jenis mudah, memudahkan kita banyak. Tak payah pening-pening kepala. Kita roger je, semua salesman boleh settle kan. Experience dia banyak mudahkan kita. Apa-apa kita tanya, cepat jawab dan proses mudahlah, proses terbaik. Lain tempat tak ada. Harga sini terbaik. Itu saja. Sekarang motor tengah hot. Memang harga terbaik. Apa-apa saya recommend Zaman Motor. Ingat motor, ingat zaman. Luncur.